Mari bersama-sama kita haturkan kepada junjungan kita Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Para ibu-ibu, marilah kita awali dengan bacaan suratul Fatihah. Kita hadiahkan kepada para masyayikh yang sudah mendahului kita, kepada para aulia, wabil khusus Mbah Wasil ya, karena ini tempatnya di Stonogedong, kepada keluarga kita yang sudah wafat, dan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita yang masih hidup diberi tawil umur fi taatillah wa rasulillah, diberi keselamatan dunia akhirat, dan mudah-mudahan diberi ilmu yang manfaat, barokah, maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Liridho illahi wali syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kok pelit malih? Pun pelit lagi kali Kanjeng Nabi lho, mungkin jenengan gak oleh syafaati lho. Kalau balani malih, ridho illahi wali syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Abdul Karim bi makhrus mansur mamarsu wa inna ma sa'id ma hi alim sulihim wa furu'ihim wa dhurriyyatim wa khususan khasa ila rahim yami kusum wa khususan ila arwahi kaisanatan wa khususan khasa ila arwahi ma'ruf wa khususan khasa ila arwahi keluarga panjenengan wa usulihim wa furu'ihim wa dhurriyyatim wa azwajihim lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Ya rabbal alamin. Mugi-mugi wawasan kula lan panjenengan dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nyun sewu kalau wingi dugi pundi nggih? Batal-batalnya salat sampun. Batal-batalnya wudu mubtilatul wudu'i sampun apa dereng? Dereng nggih. Sunah-sunahnya wudu. Sunah-sunahnya wudu sampun? Kula supe nggih. Furudul wudu'i sampun apa dereng? Fardu-fardunya wudu sampun nggih. Sunah-sunahnya wudu dereng nggih? Dereng nggih. Pun panjenengan buka halaman gansal welas. Ngeten gansal welas niku ngeten. Ngeten sitok terus kalih ngeten dah. Oke. 15 niku siji terus ngeten. Bunder. Gedhong waru. Sunanul wudu'i nggih. Sampun dipun bikak sedanten nggih. Panjenengan kan sampun mundhut kitab nggih. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Sunanul wudu'i. Sunah-sunahnya wudu. Dereng kepang nggih. Setunggal kalih waru. Sampun? Nggih. Sunanul wudu'i. Sunah-sunahnya wudu. Ketika kita berwudu disunahkan untuk melakukan 15 perkara. Niki kula bahasa Indonesia nih mawon nggih. Panjenengan mungkin basa Jawa rada angel niki, nggih. Saya ulangi lagi. Ketika kita berwudu disunahkan untuk melakukan 15 perkara. Yang pertama, memulai wudu dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Niki sunat-sunate wudu.
Jadi kula lan panjenengan monggo menawi wudu kita nglampahi utawi kita ngelampahi sunah-sunahnya wudu. Yang pertama inggih menika kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua memakai siwak, yang tujuannya adalah untuk membersihkan gigi. Siwak menawi panjenengan datang Mekah lah enten nggih. Nika siwak nika ganjarane gede. Lan menjadikan kita cerdas. Niku ingkang dipun lampahi dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi nggih enten mungkin carane damel siwak niku piye nggih enten. Menawi panjenengan sakniki dereng kagungan siwak saged kalih sikat. Saged kalih lintune sikat. Pokoknya yang penting tujuannya untuk membersihkan gigi. Saged kalih kudung tapi ojo. Saged, mate neten saged gawe aja nggih. Pun nggih. Nomor 3 yaitu membasuh telapak tangan 2 sebelum kita melakukan wudu. Jadi sebelum kita melakukan wudu, tangan kita 2 ini kita basuh. Ini hukumnya sunat. Jadi pun langsung wudu, dipun wiji irin, dibasuh dulu. Setelah kita basuh kita baru melakukan wudu. Yang keempat berkumur. Berkumur yang keempat. Ini sunnah hukumnya. Yang kelima yaitu menghirup air ke dalam hidung kemudian kita semprotkan. Dateng irung ngeten nggih, ngeten. Nah, dipun ngeten terus niki nggih. Untuk membersihkan kotoran-kotoran yang ada di hidung. Tujuan ini niki hukumnya sunat. Yang nomor 6 yaitu membasuh atau mengusap anggota wudu 3 kali. Niki hukumnya sunat. Lek panjenengan wudu namung sepisan sah napa boten? Sah. Tapi tidak mendapatkan kesunatan, tidak mendapatkan pahalanya sunat, tapi sah. Yang ke-7 yaitu mengusap semua kepala. Semua kepala. Kemarin kan sunatnya kita hanya mengusap sebagian sunatnya. Wajibnya fardunya wudu itu diantaranya adalah mengusap sebagian kepala. Tapi kalau mengusap semua kepala ini hukumnya sunat. Tadi pentiteni nggih, saya ulangi lagi. Fardunya wudu atau yang diwajibkan ketika kita wudu adalah mengusap sebagian kepala. Tapi ketika kita mengusap semua kepala hukumnya sunat. Damel toyo. Nah ngeten, dadi niki dipun jeguraken ten kene banyu terus ngeten nggih. Niki jenenge mengusap. Nek membasuh harus mengalir. Jadi bedanya antara membasuh dan mengusap, ketika mengusap niku cukup air kita tangan kita masukkan ke air dan niki jenenge ngusap. Tapi kalau membasuh harus mengalir. Iki bedane. Nggih. Napa? Duki patak niku napa ta? Kulit yo. Monggo. Tapi kan karena ini ada rambutnya, ya enggak ada masalah. Entar. Kan panjenengan mungkin lek panjenengan nyuwun sewu nggih lek terus golek kulit kan kedangon. Karena di atas kepala kita ini ada rambut, enggak ada masalah. Nggih. Nyuwun sewu nggih, nyuwun ngapunten nggih kula mboten paham patak niku nggih. Nggih. Sampun nggih, kula terusaken nggih. Bahasa pundi, Bu? Oh, basa Jawa. Oh, padak. Sirah niku padak. Oh, ngoten. Berarti kula sing mboten Jawa niki. Nggih. Pun kula terusaken nggih. Mengusap telinga 2. Niki hukumnya sunat. Nggih. Panjenengan kok wudu tanpa mengusap telinga niki nggih sing gedhi niki jenenge telinga. Kalau ini kan kula terangaken lek sing cilik niki jenenge anak telinga. Tapi lek sing gedhe niki jenenge telinga.
niki mengusap niki hukumnya sunat. Ketika panjenengan wudu, kita wudu tanpa mengusap telinga, maka hukumnya sah. Sah karena mengusap telinga hukumnya sunat. Pun nggih kula terusaken. Menyela-nyelani jenggot yang tebal, perempuan enggak punya jenggot. Yang punya jenggot niki. Nggih. Kita kan enggak punya jenggot. Lah panjenengan nggih kedah maringi pirsa dumateng kakunge panjenengan. Mungkin dugi dalem nggih. Pak, aku mau mari ngaji, Pak. Jenengan kan jenggote kan tebel. Jenengan lek pengen oleh ganjaran Pak lek wudu niki jenengan selah-selani. Dinget-ngetenaken iki lah. Dumbah ngeten nggih. Di selah-selani ku rambutnya dumbah. Nah, dinget-ngetenaken nggih. Nggih. Panjenengan mboten napa-napa matur dumateng kagunge panjenengan. Soalnya biasanya tiang kakung niku rada angel dijak ngaji. Nggih napa nggih? Makanya perempuan itu kalau ngarani luar biasa. Perempuan itu hebat sekali. Pun repot kula dhewe kaget nian. Panjenengan kok Masya Allah nggih, tasik saged ngaos Quran itu luar biasa. Bu Muhajir matur kalih kula. Sae Bu Muhajir dipun lanjutaken, dipun tingkataken. Inilah perempuan padahal kula nggih perempuan panjenengan perempuan luar biasa sibuknya. Nggih. Wis kok angelane ra karo-karan, tapi kita ketika ada pengajian, ada acara apapun pasti yang paling terdepan adalah perempuan. Panjenengan kedah bersyukur niki dipun takdiraken dening Allah ngoten nggih. Pun kula terusaken. Yang ke-10 menyela-nyelani napa niki? Iki napa bahasa Indonesiane? Jari-jari kaki maupun jari-jari napa? Tangan. Disela-selani nggih, disela-selani ngeten. Kula contohaken. Nah niki lah. Ah niki lah nggih. Jadi di menawi enten kran, enten terus lah niki jenenge nyela-nyelani nggih. Kakine nggih ngoten. Mungkin panjenengan dateng kran, kakine dipun sela-selani. Disela-selani satu-satu, dibersihkan, dicuci. Pun enake dicuci, nggih. Ini hukumnya sunat. Ketika kita wudu, kita tidak nyela-nyelani jari-jari tangan maupun jari-jari kaki, hukumnya sah. Enggak ada masalah karena ini hukumnya sunat, nggih. Pun kula terusaken. Yang nomor 11 yaitu menambah batasan basuhan wajah dari yang diperdukan. Kalau ini kan sampun kula terangaken gitu. Yang dinamakan wajah adalah mulai dari tumbuhnya rambut di atas kening sampai ke telinga anak kanan, sampai dagu, sampai ke telinga anak kiri. Niki jenenge wajah. Niki ketika kita wudu wajib dipun basuh. Wajib kena air. Nah ini sunatnya kita tambah pun ngepres. Jangan sampai ngepres. Kita tambah. Artinya apa? Artinya ketika kita wudu niku diluwi sampai dugi mriki. Kita harus ikhtiyat, kita harus berhati-hati. Karena nanti sampai ada wajah yang tidak kena air ketika kita wudu, maka wudu kita tidak sah. Lah menambah ini hukumnya sunat, nggih. Mungkin enten pertanyaan nggih. Yang ke-12 yaitu membasuh atau menambah batasan basuhan tangan 2 dan kaki 2. Awake dhewe sing diwajibaken ketika berwudu mulai dari tangan sampai ke siku-siku niki. Sikut niku niki sing bendol niki. Kaki mulai dari telapak kaki sampai mata kaki. Niki wajib hukumnya. Ketika kita wudu nggak kena air maka wudunya tidak sah. Nah sekarang kita tambah, yojo ngepres nggih, ditambah sak menten. Yojo sak mene. Nggih, kalau sak mene kan jenenge israf niku nggih. Sak menten mawon. Wis dikira-kira ngeten nggih. Nggih. Kaki nggih ngoten. Awake dhewe kan biasane lek wudu niku kan mboten mungkin namung ngantos dugi
mata kaki, mesti kan dugi dengkul. Gitu. Niki kita ini sudah melakukan kesunatan, pun asal ganjaran niki. Pun oleh ganjaran kesunatan. Jadi dipun tambahi, dan ini alhamdulillah di Indonesia sudah menjadi suatu kebiasaan. Mboten enten tiang wudu niku namung ngantos dugi mata kaki tok niku mboten enten, ketinggalan niku tiang pelit. Nggih napa nggih? Alhamdulillah awake dhewe mboten pelit nggih. Ingkang nomor 13 inggih menika mendahulukan anggota yang kanan dan mengakhirkan anggota yang kiri. Jadi misalnya panjenengan iku wudu, kok anggotane kiri dipun basuh rumiyin, anggota kanan dipun basuh kentun, niki sah napa mboten? Sah napa mboten? Sah, enggak ada masalah. Tapi sunatnya adalah kita mendahulukan anggota yang kanan, mengakhirkan anggota yang kiri. Jadi ketika kita membasuh tangan atau membasuh kaki. Ingkang nomor 19 inggih menika mualah, nuli-nuli, terus-terusan. Mualah niku terus-terusan. Jenengan sakniki bismillahirrahmanirrahim, nawaitul wudu'a, terus membasuh wajah, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil aswari fardholillahi ta'ala, terus jenengan ten pawon dahar. Sah napa mboten? Sah napa mboten? Sah, enggak ada masalah. Tapi yo aja dilampahi nggih. Kok kurang penggawean nggih to? Nggih, tapi sah. Secara syariatnya ini sah, enggak ada masalah. Terus manten ngusap sebagian kepala nyang pawon neh. Anek tempe dijukuk dimaem. Terus baliknya diterusaken. Matur-ngaten baliknya ten dapur malih. Anek teh diombe. Terus balik malih nutukaken. Wudunya sah napa mboten? Sah, enggak ada masalah. Karena kalau terus-terusan ini hukumnya sunnah. Berarti panjenengan ki sampun nglampahi kesunatan. Enten sing wudu model ngeten niku? Alhamdulillah. Pun dijajal ya, jadi dijajal nggih. Jadi dijajal nggih. Tapi sah, menurut syariat enggak ada masalah. Yang nomor 15 adalah membaca doanya wudu. Panjenengan sampun hafal napa dereng? Cobi kula pengin mirengaken. Monggo sing sampun hafal panjenengan waos. Nggih. Nggih. Pun sae. Enten malih sing hafal doanya setelah wudu? Monggo kita bersama-sama nggih. Monggo kita awali dengan bacaan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas sholihin. Niki diwaos nggih, ketika mantun wudu niki hukume sunat nggih. Pun sak menten riyen panjenengan taken enten sing mboten paham. Kula sekedhik-sekedhik mawon, soalnya panjenengan kan nggih pun padha kali kula usiane. Mari mlebu metu neh. Nggih napa nggih? Nggih. Ngrungokne bar iki mangapa? Monggo, sah apa tidak? Sah. Karena ini tidak termasuk salah satu fardunya wudu. Tapi secara etika kita kurang baik. Jadi yo klamben sik utawi dipun kemuliaan sik baru kita melakukan wudu. Tapi secara syariat wudu kita sah, enggak ada masalah. Ngoten nggih. Tapi kita hidup di dunia, usahakan kita beribadah apapun harus ikhtiyat, berhati-hati.
Kranten napa? Kranten benjing niku awake dhewe sampun sedo dipun hisab. Enten videone. Lan mboten enten sing arep kliwatan mboten enten. Benten kali sakniki niki bapake video kula kadang-kadang nggih enten sing kliwatan. Gitu, Pak. Nggih. Tapi mungkin nek pun awake dhewe pun tenggene akhirat mboten enten sing kliwatan. Mbok sekecil apapun. Loh, ketok to, sampean wudune gak pas. Loh, sampean ketika wudu sampean kan udo. Niki benjing bakal enten hisabe ngati-ngati nggih. Apapun yang terjadi kita harus berhati-hati. Yang kedua, bagaimana solusinya ketika kita pergi, tangan kita, lengan kita ini kok ngampret. Iki piye iki? Mulane nggih kedah ngatos-ngatos nggih, lek nggih klambi ageman aja sampai ketika kita wudu niki mboten saged jadi penghalang. Nggih. Lah solusinya bagaimana? Solusinya dicepot riyin. Kalau kita ada toilet, ada kamar mandi, kita masuk ke kamar mandi. Nggih. Masuk ke kamar mandi, kita lepas baju kita. Kalau misal ada pertanyaan lagi, kalau misalkan di situ nggak ada kamar mandi bagaimana? Gerujuk mawon sak klambine. Terus sikone jenengan mungkin ya teles, nggih. Yang penting airnya mengalir dan diperkirakan air ini bisa masuk ke kulit. Nek sampai niki kaine mandel nggak bisa masuk ke kulit ya wudunya tidak sah. Atau satos nggih. Pun paham? Sudah nggih? Monggo. Nggih. Sama. Nggih. Nggih, ada lagi? Pas. Monggo. Dan ketika ngelepas ini harus bersih. Jangan sampai ada sisa-sisa keletan niku nggih. Biasanya tensoplas niku kan ada keletan. Ini jangan sampai ada, harus dibersihkan terlebih dahulu. Karena apa? Karena ini bisa menghalangi datangnya air ke kulit, menjadikan wudhu kita tidak sah. Kalau ada jahitan nggak boleh kena air, nanti wudhunya bisa diganti dengan tayamum. Ada solusi. Inilah Islam, nggih. Islam itu sangat fleksibel, artinya nggak kaku. Nggih. Jadi bisa, kita nggak boleh tanpa wudhu sholat, tapi harus wudhu. Ketika kita ada luka yang di situ nggak bisa kena air, maka solusinya kita harus pakai debu, yaitu tayamum. Paham nggih? Ada lagi? Monggo ibu-ibu. Nggih, mumpung ada saya. Jelaskan apa belum yang termasuk? Tidak masuk, Bunda. Oh, jangan betul masuk. Mantu itu termasuk mahram apa bukan? Mahram, nggak apa-apa, nggak membatalkan. Alhamdulillah, betul membatalkan. Boten. Alhamdulillah, loh, Bu penjenengan mau membatalkan aku. Kata dunia ini. Sebentar, kula waosaken malih nggih. Tak wacani malih niki mboten mlebet. Mulane lek wae ngaos panjenengan mlebet nggih. Oh, ngoten nggih. Nggih, pun sakniki kula waosaken malih kersane panjenengan paham. Orang yang bukan mahram, kula baleni malih nggih. Orang yang bukan mahram adalah orang yang bisa dinikah. Niki jenenge dudu mahram, sing saged dinikah. Sekarang yang termasuk mahram niki orang yang tidak bisa dinikah, niki sinten mawon. Di antaranya adalah ibu, anak tenggene ibu. Niki mahram napa sanes? Mahram. Panjen kali bapake wis sakniki mboten ibu, kali bapak. Awak dhewe kan posisi kan perempuan nggih. Kali bapake panjenengan panjen badhe salat sampun wudu, panjen salaman, batal napa mboten? Panjenengan nikah kali bapake dhewe parang napa mboten? Mboten. Niki jenenge mahram. Yang kedua siapa? Yang kedua anak. Kita terhadap anak kita posisi perempuan, anak kita laki-laki. Batal napa mboten? Mboten.
Dinikah bareng napa mboten? Anakku nggo wanteng iman-iman timane dipek wong. Tak peke dhewe. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Tapi ini ada kasus seperti ngeten iki enten sakniki. Niki pun tondo-tondo akhiruz zaman. Enten tiang kakung gada putra wayu timbangane dipek tanggane tak pek dhewe. Niki lho nggih, naudzubillah tsumma naudzubillah. Jadi anak itu termasuk mahram. Mahram niku lek demek niku lho mboten batal. Kecuali suami atau istri itu jadi mahram karena apa? Karena nikah. Karena nikah jadi mahram karena nikah. Makanya ketika kita wudu, kita salaman, maka kita batal. Ngeten ya. Pun kalau terusaken malih. Yang ketiga, saudara sekandung. Saudara sekandung ini mahram, tidak membatalkan wudu. Kalau baleni malih nggih. Yang keempat yaitu saudara rodok, saudara sesusuan. Meskipun itu orang lain, panjenengan misale nyusoni putrane tiang tonggo, nggih. Syaratnya harus 3 sesepan. Ini menjadi mahram. Sing menjadi mahram namung sing nyusu ten kene jenengan tok. Kali putrane jenengan mahram kabeh. Mboten batal kabeh lan tidak boleh nikah atau satos niki tapinggian. Sekarang juga banyak kasus di masyarakat. Rodok lunga padha wadohe akhirnya ketemu seneng nikah, ternyata ditelusuri ini adalah saudara sesusuan. Rodok niki haram, mboten pareng nggih. Terus yang selanjutnya adalah saudara bapak atau saudara ibu, nggih menika Pak Le, Pak D, Bule, Bude. Niki termasuk mahram. Yang selanjutnya adalah anak-anaknya saudara laki-laki atau saudara perempuan ponakan. Niku nggih mahram. Lek kali panjenengan mahram, tapi lek kali putrane panjenengan niki mboten mahram. Misanan niku mboten mahram. Nggih. Dinikah bareng, tapi lek jenengan nikah kalih ponakane jenengan niki mboten sah. Tapi lek putrane jenengan nikah kalih ponakane jenengan sah, enggak ada masalah. Paham nggih? Nggih. Terus selanjutnya yaitu ibu tiri. Ibu tiri itu mahram. Misale bapak jenengan, ibu jenengan sedo, bapak jenengan nikah malih, niki mahram. Tapi lek mantu mboten. Artinya ngeten. Panjenengan kagungan wis bapak jenengan nggih, bapak jenengan kagungan ibu enggal. Lek piye niki? Kula lek nyontok niki piye niki? Nggih. Wis ngeten. Sakniki bapak jenengan meninggal. Pun kantun ibune jenengan. Terus ibune jenengan niku nikah kali bapak. Lah, plek putrane jenengan niku kali bapake sing enggal niki mahram. Ibu kualon, bapak kualon mahram. Tapi niki pengen saged diwalik nggih. Tapi lek mantu niki mboten oleh salaman. Wis penak-penakan pun kakung kula nggih. Bapak kula kan, ibu kula kan wafat. Gitu, ibu kula kan nikah malih. Lah bapak kula nikah malih, nggih. Kakung kula niku salaman kali ibu kula mboten oleh. Ibu sambung niki mboten pareng. Bojo kula mboten pareng. Membatalkan, nggih. Mboten pareng niki salaman niki membatalkan salat kecuali dengan anaknya gawan dek wau. Lek kali anak gawan niku pun dadi mahram, tapi lek mantu gawan niki tetap tidak boleh, tetap membatalkan wudu. Paham nggih? Pun kula baleni. Bapak kula misale nikah malih. Nggih. Kakung kula kalih ibu kula niki, ibu kula sambung niki mboten mahram. Ketika menyentuh maka hukumnya haram. Ketika bepergian berdua hukumnya haram. Ketika mau sholat maka wudunya batal.
Pun nggih. Kan mboten paham tanglet malih nggih. Anak kualon. Nggih. Bapaknya terhadap anak kualon. Niki mahram napa sanes? Mahram. Nggih. Sing bukan mahram adalah menantu. Tapi kalau anaknya ini jadi mahram. Paham nggih? Nggih. Terus selanjutnya mantune dhewe enggak ada masalah. Kula kalih mantu kula mahram. Kok arep salat mantun wudu salaman enggak ada masalah. Kula lunga kalih mantu kula enggak ada masalah. Tapi lek kalih mantu gawan dek wae lho, mantu kualon iku mboten oleh. Tapi kalau dengan mantunya sendiri ini mahram. Jadi tidak membatalkan wudu, nggih. Sama, enggak ada mantan anak itu enggak ada. Mantan anak itu enggak ada karena ini mantu dengan mertuanya. Enggak ada, mantan mantu itu enggak ada. Selamanya ini akan menjadi mahram. Enggak ada mantan menantu niku mboten enten. Selamanya meskipun itu sudah cerai, ini tetap jadi mahram. Paham nggih? Terus mertuane awake dhewe niki nggih mahram, tidak membatalkan wudu. Awake dhewe salaman kali maratuwa jaler niki tidak membatalkan wudu. Selanjutnya adalah cucu ke bawah. Cucu terus napa? Canggah. Terus napa? Sampai dugi ngandhap. Itu mahram. Enggak boleh dinikah dan tidak membatalkan wudu. Kakek atau nenek ke atas. Buyut. Terus napa malih niku namine? Kok terus ke atas. Ini juga termasuk mahram. Tidak membatalkan wudu. Pun nggih? Paham nggih, Bu? Nggih. Nggih, kudu paham tenan nggih. Pun kula terusaken. Terus ngedhek napa? Aku sampai lali. Napa sunat-sunatnya wudu nggih? Nggih. Ada pertanyaan lagi yang berkaitan dengan sunah-sunahnya wudu? Boten enten? Sampun? Paham nggih? Nggih. Saya lanjutkan. Sekarang batal-batalnya wudu kita juga harus paham. Oke, mubtilatul wudu'i, batal-batalnya wudu. Perkara yang membatalkan wudu ada 5. Oke. Yang pertama adalah keluarnya sesuatu dari salah satu jalan 2, kubul dan dubur, jalan depan maupun jalan belakang. Contohnya nopo? Ngentut, napa malih? Pipis, napa malih? Ngengek, napa malih? Keputihan, napa malih? Melahirkan anak. Melahirkan anak kan liwat ngisor. Niki termasuk yang membatalkan wudu. Enten tiang estri hamil sepuh pun wudu arep salat, lah kok anake metu. Niki seketika maka wudunya batal. Paham nggih? Nggih, pun kula terusaken. Yang kedua, hilangnya akal karena gila. Karena mabuk, karena pingsan. Nggih. Ada orang mau wudu, mau sholat, kok naudzubillah langsung gila. Wudunya batal. Ketika sholat maka sholatnya tidak sah. Ada orang wudu mau sholat, kok di situ semaput. Apa semaput bahasa Indonesia nih? Pingsan, semaput, langsung wudunya batal. Ada orang wudu mau sholat, naudzubillah, mabuk, mabuk sanes mabuk sing tendalan iku sanes, mabuk minum narkoba atau minum air keras. No, air keras nggih. Napa jenenge? Minuman keras nggih. Minuman keras nggih.
Kersane jenengan mboten ngantuk. Nggih. Jadi ketika kita wudu kok di situ kita mabuk, naudzubillah nggih. Mabuk karena kita minum minuman keras, karena kita minum narkoba, maka wudunya langsung batal. Terus napa malih? Yang ketiga, tidur yang tidak menetapkan pada tempat tidurnya. Jenengan ngenteni sholat subuh, mantun sholat dalu, gitu. Ngeten. Selama niki tasik mepet, ngandap, nggih. Tasik menetapkan pada tempat duduk kita, maka wudu kita tidak batal, mboten napa-napa. Nggih. Jangan sampai ngomong sing penting niki aja obah. Sing ngandhap niki aja sampai robah. Kalau sampai robah, maka wudunya batal. Nggih. Pun nggih. Terus selanjutnya adalah bersentuhan kulit antara laki-laki dan perempuan yang sudah balik keduanya dan bukan mahramnya serta tidak memakai penghalang. Kedua, misanan kita memegang atau kita bersentuhan kulit tanpa ada penghalang, mboten enten penghalangi, niki wudu kita batal. Kita dengan suami kita bersentuhan, mau sholat setelah wudu kita bersentuhan tidak ada penghalangnya, maka wudu kita batal. Kita mau sholat mari kramas, rambutnya dawa, lebar-lebar ngeten, kedemek kalian kakunge panjenengan, kedemek kulit, wudune sah napa boten? Batal napa boten? Batal napa boten? Boten. Sing membatalkan hanya kulit dengan kulit. Lek rambut niku kan sanes kulit, nggih ta? Nah, jenengan rambutnya dawa mari kramas, demek kakunge jenengan, demek kulite. Niki mboten batal wudune. Kranten yang membatalkan adalah kulit dengan kulit. Terus nyun sewu jenengan kukune dawa. Mari wudu. Nggih. Arep salat pewegel karo kakunge. Nyan kruwawu. Dikruwawu. Batal napa mboten? Boten batal. Kranten ini kuku. Yang membatalkan adalah kulit dengan kulit. Tapi ya aja dikrawuk to bojone. Arep salat tau karan, akhirnya bojone dikrawuk ngangge kuku bar ngoten salat. Sah. Tidak membatalkan wudu karena yang membatalkan wudu adalah kulit dengan kulit dan tidak memakai penghalang. Pun. Yang terakhir adalah menyentuh kubul dalan ngajeng utawi dalan mburi memakai batinnya telapak tangan 2 atau batinnya jari-jari 2. Misalnya jenengan gatel. Gatel ngene ten wingking. Nggih, jenengan mari wudu arep salat. Jenengan kukur sampai ra karu-karuan pokoke wingking nggih, kudu ngeneki sing wingking nggih. Mboten bokong sanes sing niki. Nggih. Utawi ngajeng gawatel njen kukur. Nggih. Sing ngarep lho ya. Sanes sing jaba tapi sing jero. Pun, utawi ngeten pun. Jenengan kagungan putu, bayi, nggih. Pipis. Terus jaler, nggih. Pipis nyan ganti popoke, demek manuke. Nika lho nggih. Manuke sing ngeten iki kan nggih. Tapi ndamel niki. Damel niki lah nggih. Damel niki. Maka wudunya batal. Sekarang misalkan piye ampre gak batal nggih damel niki. Tapi kan mboten saged. Awake arep pukur-pukur ngeten kan nggih mboten saged. Nggih to? Yang membatalkan itu yang ini. Tapi yang ini batin. Batin itu dalamnya.
Ya niki batinnya pepek niku niki. Kalau luarnya ketika kita menyentuh jalan depan atau jalan belakang punyanya kita sendiri atau punyanya orang lain, maka wudunya sah kalau memakai ini. Tapi kalau memakai batinnya ini wudunya batal. Kasusnya sekarang yang sering terjadi gatel, gatel piye amrih wudune mboten sah, wudune mboten batal. Niki lek ngukur damel niki, nggih. Nah, ngeten. Tapi kan mboten saged. Nggih niki namine syariat, enggak bisa kita akal, enggak bisa. Enggak bisa kita rekayasa, enggak bisa. Niki jenenge syariat. Niki hukumnya Allah temriki niki, nggih. Paham nggih? On. Tapi kalau memakai penghalang, panjenengan damel kain yang kukur kuat tenan dikukur damel penghalang. Meskipun pakai batinnya telapak tangan, enggak apa-apa, tidak membatalkan wudu. Yang membatalkan wudu adalah yang memakai batinnya telapak tangan dan tidak memakai penghalang. Niki membatalkan wudu. Pun, ada pertanyaan lagi? Monggo dengan orang lain. Ya ini Islam, kita harus mengikuti kaul lain. Kalau yang saya terangkan tadi adalah kaulnya atau madhabnya Imam Syafi'i. Tapi ketika kita di sana dalam keadaan darurat, nggak boleh semuanya lho nggih. Enten tiang India ten gene Mekah niku salat kan rambutnya ketok. Lengene ketok, sikile ketok, awake melok-melok, nggih mboten oleh. Mboten pareng. Ini enggak darurat kok. Tapi ketika kita tawaf, ya tawaf itu kan di masjid kan tempatnya hanya terbatas. Orangnya banyak, kita menghindari enggak bisa tanpa bersentuhan. Maka kita harus mengikuti kaul lain atau madhab lain. Ya menika madhab Maliki. Oke. Enggak ada masalah. Tapi selain itu enggak boleh. Iki kathah tiyang Indonesia. Turok kula niku sering kian ketika haji, ketika umroh. Mriku kula ngemutaken niku enten sing jawab kali lho Bu, lha kuwi kok oleh aku gak oleh. Jawabannya ya makul, jawaban yang masuk akal. Tapi menurut tatanan agama ini tidak boleh. Kalau tidak darurat banget tidak boleh. Tapi kalau di rumah ya enggak boleh. Wes aku tak melok Imam Hanafi. Aku tak salaman karo bojoku ben gak batal. Mboten oleh. Karena kita harus komitmen, kita harus konsisten. Kalau kita mengikuti mazhab Syafi'i ya harus mazhab Syafi'i. Enggak boleh kita ambil yang enak-enak tok. Oh mazhab Syafi'i sing penak ngene, engko mazhab Maliki sing penak ngene, mazhab Hanafi sing penak ngene, golek mazhabne sing penak ngene. Akhire dadine yo gaduh-gaduh. Nggih napa nggih? Kasih dong ibadah nggih. Nggih. Pun ada pertanyaan lagi, mengeluarkan darah. Ini wudu kita batal napa mboten? Wudu kita batal napa mboten? Tidak. Karena ini tidak termasuk yang membatalkan wudu, tapi najis. Ngeten ta? Cukup kita sucikan. Aja mek guran dibasuh tok. Tetap wajib kita sucikan, dibasuh sampai suci. Okay. Tapi wudhu kita tidak batal, karena ini tidak termasuk yang membatalkan wudhu, nggak ada masalah. Tapi karena ini najis, maka wajib kita sucikan. Kita kerucuk sampai suci. Ada lagi? Wadah saja nih pertanyaan kuwadah niki. Kan kait apa? Kotoran cecak itu kan najis. Wudunya sah, enggak batal tidak. Ya sama dengan tadi pertanyaannya darah nyamuk. Itu kan najis darahnya. Sekarang kotoran cecak kan juga najis. Wudunya tidak batal, tapi ini wajib disucikan. Wajib suci, wajib disucikan, dihilangkan dulu terus tangan kita atau anggota kita yang kena kotoran cecak tadi kita sucikan, tapi wudhu kita tetap sah, nggak ada masalah. Oke, paham nggih? Ada lagi, monggo.
Nggih. Dahaknya keluar. Yang penting jangan dimakan. Piye carane? Ya terserah dos pundi jenengan carane piye. Kalau sampai makan ini lah. Bukan dahaknya tapi makannya ini loh yang membatalkan bukan membatalkan wudu, membatalkan salat. Nggih. Niki mungkin kalau terus nggih bejeng nek pun dugi wancine nggih. Jadi ketika kita salat, kita tidak diperbolehkan makan atau minum. Lah makanan itu kan renorno isine nggih ta? Ya termasuk dahak niku dek wau. Nek sampai mlebet kita rasakan kriterianya sudah kita makan, ini menjadikan sholat kita tidak sah. Carane piye nggih panjenengan kagungan cara kiamba. Nggih, punya cara sendiri masing-masing. Yang penting ukurannya ketika sholat kita tidak diperbolehkan makan atau minum. Makan dan minum terserah apa saja. Nggih. Kalau sampai makan atau minum termasuk tadi selilitan kita makan, itu nanti sholatnya tidak sah, sholatnya batal, langsung batal. Tapi kalau tawaf belakrak niki mungkin. Nek tawaf mboten. Panjang tawaf, temriku kali ngombe nggak apa-apa. Sah, tawafnya sah. Yang membatalkan ketika kita ngentut, nek tawaf niku. Tapi ketika kita makan, kita minum nggak ada masalah. Yang ada masalah ketika kita sholat. Niki bedane antara tawaf kali sholat. Ada lagi? Untuk mengantisipasi biar tidak termakan. Terus misalkan untuk mengusap pakai mekena itu batal apa tidak sholat kita? Batal apa betul? Yang penting gerakannya jangan terus-terusan. Gerakannya hanya satu, nggak ada masalah. Yang membatalkan gerakannya terus-terusan ini nanti menjadikan sholat kita batal, nggak ada masalah. Makanya ketika kita pilek, ketika kita flu, secepatnya kita ke dokter untuk mengantisipasi biar ibadah kita itu sempurna. Pun ada lagi? Monggo Pak. Kita kejar, kita sudah wudu mau sholat, kita pegang, batal apa betul? Boten, nggak batal, karena itu tidak termasuk yang membatalkan wudu. Tadi kan sudah saya terangkan, perkara yang membatalkan wudu ini ada ini tadi ya. Kalau yang tidak masuk di sini berarti tidak membatalkan wudu. Jenengan enten pitik, munggah ten pundi, ten sejadah, pitik ikar melok sholat pisan. Pitike mlakrak dugi ndukure sejadah. Lan cepeng niki wudune batal napa mboten? Mboten, karena tidak termasuk yang membatalkan wudu. Pun enten malih? Dan cukup nggih? Pun alon-alon mawon gak usah kesusu. Soalnya jenengan kali kula mari mlebu metu neh. Nggih to? Mari mikir apa mang bar lali neh. Kemarin ada pertanyaan yang saya belum bisa jawab. Enten piyantune? Mboten mlebet. Kula jawab napa mboten? Saya jawab nggih. Kemarin ada pertanyaan, ada seorang istri yang sudah cerai dengan suaminya, nikah malih. Nikah malih ini kan suami baru. Terus sudah punya anak. Anaknya ikut suami yang dulu. Anaknya itu merengek-rengek minta duit ke ibunya. Lah, ibunya ini sama suami yang baru nggak boleh dimarah-marah, ojo kok kei. Marah-marah karena emosi, mungkin karena cemburu apa karena apa nggih. Tapi si perempuan ini punya harta sendiri, bukan hartanya orang tua. Menjadi misalkan PNS, dia punya penghasilan sendiri atau punya tabungan sendiri, pengen ngasih ke anaknya karena kayak bapak itu anak, ya. Nggak mentolok, kita beri dengan cara ngumpet-ngumpet. Ini boleh apa tidak? Boleh, karena ini hartanya sendiri. Yang nggak boleh harta berdua. Ya, kita kerja berdua, lah ini harus istiqdan, harus izin dengan suami kita. Kalau suami kita nggak mengizini, ya nggak boleh.
Tapi kalau ini hasil dari jerih payah kita sendiri, maka hukumnya boleh, tidak apa-apa. Nggih, pun kula jawab nggih. Nggih, pun sak monten mawon, sekedhik-sekedhik mawon nggih. Cekap nggih. Nggih. Pun monggo sareng-sareng kita ndonga nggih. Donga dumateng lisanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula niku lek ngaji mboten kathah-kathah. Niki enten masyarakat Lirboyo sing kula jak, dateng Lirboyo nggih ngeten, santai mawon mboten usah tegang-tegang nggih to. Kelek tegang jenengan arep takok wedi kali kula nggih to. Pun mboten usah ajre, apapun yang terjadi ayo tanyakan. Pompong panjenengan enten sing dipun tangleti nggih. Mungkin panjenengan dugi dalem bingung. Nah niki ndadekne napa, ndadekne masalah malih. Jadi monggo awake dhewe dipun niati mencari ilmu, thalabul ilmi, karena mencari ilmu itu hukumnya wajib. Ibadah apapun tanpa ilmu maka ibadah kita tidak sah. Harus dibarengi dengan ilmu apapun yang terjadi. Mulane niki kula ngaji kula ten fasolatan. Saya mulai dari masalah wudu yang masalah yang paling krusial, masalah wudu. Nanti terus akan sampai masalah sholat. Niki sholat niki kula wis kudu nerangaken mawon. Soale kathah masyarakat niki sing salate niku mboten sah. Termasuk nyuwun sewu ketika kita menutup aurat. Iki benjing kula gawakne gambar nggih. Kersane panjenengan paham. Monggo ibu-ibu sareng-sareng kita nyuwun dumateng lisanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi slamet wonten donya ngantos dumugi akhirat. Lan mugi-mugi dipun dadosaken tiyang kang husnul khotimah. Lan mugi-mugi dipun paringi ilmu sing manfaat barokah maslahah fid dini wad dunya wal akhirah ridho illahi wa li syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fih innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim.
huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Mudah-mudahan semuanya ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.